ស្ដីជំរាបសួរអរលោកអ្នកនាងកញ្ញាមានមិញយេតាអ្នកស្ដាប់កម្មវិធីក្បិតមិនទេខ្មាំងជាទីគោរពនេះជានាទីក្បិតមិនទេខ្មាំងសូមជូនការចាប់អារម្មណ៍ទៅនឹងព្រឹត្តិការណ៍អន្តរជាតិជាពិសេសចាប់អារម្មណ៍ទៅនឹងថ្ងៃទី 6 ខែយើងនឹងក៏មាននៃខ្លាំងណាស់ដែរថ្ងៃទី 6 មករានៅអាមេរិកដែលយើងបានទន្ទឹងមកចាប់ពីខែហើយថាដល់ថ្ងៃទី 6 មករានឹងជាថ្ងៃដែលកក្រាក់មេកក្រាក់ដៃហូចវាកក្រាក់មែនបងប្អូនក្រោយពេលដែលសភាទាំង 2 អង្គប្រជុំក្រុមអធិបតីភាពរបស់ មកពួកបាតកមិនច្បាស់ទេណាប៉ុន្តែថាពួកបាតកគេថាពួកបាតកដែលគ្រប់គ្រងច្រមនឹងឯងក៏ប្រើអំពើហិង្សាវាយតប់នឹងបលិះហើយវាយច្រានចូលណាក៏ទ្វារបានច្រានចូលទៅក្នុងសភា ដែលកំពុងប្រជុំនឹងហើយក៏បណ្ដាលឲ្យសភាផ្អាកហើយគេក៏បលិសនៅកងសន្តិសុខនឹងគេក៏ជញ្ជូនពពួកប្រធានសភារដ្ឋសភានឹងឯងទៅកន្លែងផ្សេងហើយក៏រឿងអភិប្រាយនឹងឯងក៏បានឈប់សិនទៅធម្មតាទេប្រធានាធិបតីត្រាំ គឺអភិជនធិបតីមៃផែនលោកជាអនុធានាធិបតីដល់ចឹងទៅការថែសាសវត្ថិភាពរបស់គាត់នឹងគឺវាផ្សេងពីគេចឹងទៅគេហៅថាគេជំនឿគាត់ចេញពីនឹងទៅសូមជម្រាបថាអ៊ំអត់ចូលចិត្តទេរឿងបាតកម្មហើយទៅជារាយ៉ាត់នឹងអ៊ំមិនដែលយល់ស្របទេ ទោះបីយើងឃើញនៅទឹកចិត្តរបស់គេដែលគេហៅថាអស់ជំរឿហើយក្តៅក្រហាយអស់ជំរឿហើយនឹងក៏ដោយក៏ប៉ុន្តែក៏វាពិបាកនិយាយពិបាកនិយាយនៅត្រង់ថាប្រមាណឆ្នាំនេះ 4 ឆ្នាំកន្លងទៅនេះគេបំពេញទៅលើប្រធានាធិបតីជាទីស្រឡាញ់របស់គេ ជាទីស្រឡាញ់របស់មួយក្រុមទៀតជាងពាក់កណ្ដាលអ៊ំជឿថាជាងពាក់កណ្ដាលជាទីស្រឡាញ់របស់គេហើយទោះបីអ្នកឯងមិនចូលចិត្តក៏ដោយពោះពោះណាគេស្រឡាញ់របស់គេហើយអត់មានឃើញគាត់ប្រព្រឹត្តនៅអំពើអក្រិតហើយបំពានច្បាប់ឯណាគាត់ធ្វើខុសនិយាយខុសណាជាច្រើនអញ្ចឹងក៏ប៉ុន្តែគាត់មិនមែនជា ប្រធានាធិបតីដែលបានបំផ្លាញជាតិឯណាហើយជាពិសេសនយោបាយរបស់គាត់នឹងល្អត្រូវទៅតាមចិត្តរបស់អ្នកនៅខាងស្ដាំដែលថាណែបានជោគជ័យដោយមានបុគ្គលនេះមួយមកនឹងឯងបានធ្វើនយោបាយដែលពេញចិត្តរបស់គេដែលគេទើសនឹងនយោបាយរបស់អាមេរិកក្នុងរយៈពេល ជាង20ឆ្នាំកន្លងទៅនេះនឹងឯងយ៉ាងជូរចត់យ៉ាងធុញទ្រាន់គិតបោករួមអានឹងទាំងអស់ទៅអ្នកឯងចង់ថាគេនឹងភ្លឺល្មិចកើតហ្នឹងក៏មិនបានសេចក្តីថាអ៊ំចូលចិត្តឲ្យគេធ្វើនៅអំពើហិង្សានឹងទេណាហើយដែលអ៊ំប្រើមិញថាគេហៅថាអ្នកគ្រប់គ្រងត្រាំនឹងអ៊ំអត់ដឹងទេពោលពោលវាខុសគ្នាអញ្ចឹង វាខុសគ្នានៅត្រង់ថាចំពោះអ៊ំយល់ថាបើសិនជាអ្នកគាំទ្រត្រាំគេធ្វើនឹងខុសហើយពីពួកគេធ្វើនឹងបានបំផ្លាញវាទៅជាបំផ្លាញចេតនាដែលគេខំប្រឹងធ្វើនឹងទៅវិញពីពួកថាកាលណាធ្វើអញ្ចឹងទៅឲ្យឪពុកអានឹងវាចោតប្រកាន់ពេញទីថានេះគឺជាអំពើ ដែលត្រាំនឹងប្រយុះឲ្យពួកនឹងឯងធ្វើនៅអំពើហិង្សាព្រះប្រដាស់អញ្ចឹងគេចោទថាអញ្ចឹងគេចោទរាល់តែពេលនឹងឯង
Có bản thái khăn rì dạ bê buôn chân nằm còn lòng tàu ní. Bộ hàng xa đám ớt đàl mên thua nâu ẩm bơ hàng xa nâng tê ôm sông bánh chạc. Trao ái, bộ bộ ai kê tạ bộ cô hàng xa đám mên thua nâu ẩm bơ hàng xa bếp đá à nâng mên. Ta mên nó tích nà, bà bếp thiệp tàu nâng bộ bộ hàng chuyên đại thua nâu ẩm bơ hàng xa bằng biên hơi ចវាយរត់ចវាយក្រុងបលិះខ្លះនឹងឯងគ្រប់ត្រអើបលិះបើជាមិនសូវទេក៏ប៉ុន្តែចវាយរត់ចវាយក្រុងនឹងឯងគ្រប់ត្រទៅទៀតយើងឃើញអានឹងឯងច្បាស់លាស់ណាជាពិសេសនៅក្នុងរយៈពេលមួយឆ្នាំកន្លងទៅនេះជាពិសេសមួយឆ្នាំកន្លងទៅនេះក្រោមបលិះណក្រុមលេះថាបតកកេតស៊ូមតិគេធ្វើបតកតៀមទាតស៊ូមតិដើម្បីតស៊ូមតិទៅនឹងអំពើប្រកាន់ពូជសាសជាប្រព័ន្ធអំយេអញ្ញេតអានឹងប្រកាន់ពូជសាសជាប្រព័ន្ធគេយករឿងអាប្លយងប់ដែលឃើញរូបភាពច្បាស់ចេះបលិះនឹងឯង ដាក់អាចកងនឹងឯងចកកកវានឹងឯងតែយើងត្រូវទៅសាវជ្រាវអារឿងនឹងឯងឲ្យវាច្បាស់ថាហេតុអីក៏គេដាក់ជើងចឹងអមមែនយាយថាធ្វើនឹងឯងល្អទេមែនទេអមក៏ចោតប្រកាន់ថាបលិះនឹងត្រូវរឿងហើយអមតាំងពីដំបូងដៃម្ល៉េះអមអត់ដឹងយាយថាធ្វើនឹងល្អទេក៏ប៉ុន្តែបើយើងទៅពិនិត្យមើលអាសាច់រឿងដែលគេចាប់ហើយរហូតដល់ទៅផ្លយនឹងគាត់ស្លាប់មែននឹងតើគាត់ស្លាប់ពីអីនឹង យើងនឹងដឹងហើយថាគាត់តាមពិតគាត់ស្លាប់ដោយគ្រឿងញៀននៅក្នុងខ្លួនរបស់គាត់ដែលវាហួសប្រមាណហើយដល់អញ្ចឹងទៅអំពើសាហាវដូចសត្វដេរច្រានមនុស្សយើងអញ្ចឹងបងប្អូនប្រើគ្រឿងញៀនទៅស្គួតអត់ដឹងអីទេហើយកំឡាំងខ្លាំងខ្លានហាមកប្រាវនឹងបលិះទប់ទល់អត់បានទេអានឹងអមមែនយាយនឹងយកលេះជួយការពារថាបលិះនឹងត្រូវឯណាក៏ប៉ុន្តែគេធ្វើទៅតាមច្បាប់របស់គេ ហើយបានសកត់អញ្ចឹងហើយអាហ្វ្លយនឹងមិនមែនងាប់ដោយសារអញ្ចឹងទេគឺគាត់ងាប់ដោយគ្រឿងញៀនលើអត្តពលដែលសម្រាប់គាត់នឹងដល់ទៅអុំភ្លេចតើបើមិន៣បើមិន៥ទេ៣ដងលើ៣ដងបានតែថាងាប់ម្លឹងម្លឹងគេស្ងើថាមានអូបានោះណាហើយមនុស្សនឹងវាទៅដល់ខ្យល់ទៅហើយតាមពិតនោះ ដល់អញ្ចឹងបានជាអមឆ្ងល់ថាបើព្រោះនៅបលិះចាប់ទេមិនក៏ហៅឡានប៉ែតមកបងប្អូនពិនិត្យមើលអានឹងគ្រាន់តែបលិះចាប់ទេមិនក៏ហៅឡានប៉ែតមកគឺអានឹងវាមានរឿងអត់ស្រួលហើយតាំងពីអាដែលមុននឹងទៅហើយតាំងពីគេចាប់លើកទី១ពីគេចាប់ដំបូងម្ល៉េះហើយដោយសារអត់ព្រមចូលឡានចូលអីនឹងដែលទៅទាំងទៅតែងនឹងដែលបណ្ដាលឲ្យរឿងនឹងទៅអញ្ចឹង ហើយមិនមែនស្រាប់ដោយសារតែបលិះនឹងប្រកាន់ពូជសាសន៍ទេមិនមែនទេមិនមែនទេដោយហេតុនេះយើងត្រូវតែចាប់ចំណុចនៅត្រង់ថាការដែលគេយកអានឹងជាលេះនឹងឯងគឺយើងថាអត់ដឹងអូខេអត់ដឹងក៏ប៉ុន្តែដឹងហើយនៅតែបន្ត ដឹងហើយនៅតែបន្តដឹងការពិតហើយនៅតែបន្តបើដឹងការពិតហើយនៅតែបន្តអានឹងគឺជាទិសដៅនយោបាយដែលផ្លន់បោកប្រាស់បងប្អូនជាទីគោរពទិសដៅនយោបាយដែលផ្លន់បោកប្រាស់ដោយហេតុនេះរឿងនឹងឯងយកមកចិញ្ចុំមួយឆ្នាំហើយចិញ្ចុំតែរឿងនឹង ចិត្តមួយឆ្នាំមកចិញ្ចុំមួយរឿងនឹងហើយវាដើរវាយកັບចាក់ដុតផ្លន់ផ្ទះអ្នកស្រុកផ្លន់ពាណិជ្ជកម្មផ្សេងៗរបស់អ្នកស្រុកនៅក្នុងក្រុងមួយចំនួនហើយគណៈបព្វជិទ្ធិបតីនឹងមានទាំងអស់តែងតែនិយាយថាគេធ្វើបាតកម្មដោយសន្តិវិធីរហូតដល់ទៅណែវាមានអាទូរទស្សន៍មួយនោះឯងវានិយាយថា បាតកោដោយសន្តិវិធីឯណាអញ្ចឹងវាយាយអញ្ចឹងណាក៏ប៉ុន្តែនៅខាងក្រោយវានឹងឯងភ្លឺឆេះសន្ធោសន្ធោអូខេហើយយើងឃើញច្បាស់គឺពួកនឹងគឺវាយតំណាង
bay bằng cát rương bay đầm bay ở trà chòi hai đầm bay ở plan à plan nước đầm bay trà chòi hồi à lâu nước ông vừa khởi từ tiệt nước cứ plan ấy là ở nước đầm bay bằng crab cùng ơi mà nước nước anh tàu và từ tiệt đầm bay riệp chạm cả bờ chân ở nít tàu tam để kê chạm bàn hai dọc lẽ à rương covid dọc lẽ à rương covid nước đầm bay ở kê đầm bay ơi đầm nà đại việt thôi đầm bay sầm lắc bên đây cầm cần để cho bà làm bà bồn đầm bay ơi việt thôi sầm lắc bên đây cầm bỏ bộ nè đại miền trầm nô thôn cần đà middle class nè middle nè ông lê và an nhọp đầu lưu số thầm middle okay middle class nè nè đầm bay middle class okay a middle class nung đel om tae nje tha ku po po nea đel ban chumnol mat chum ku po po nea đel ban chumnol kandal kandal nou srok jeung steur tae ot mien a kandal te pan tae vie men sok na vie ot mien a kandal nou te kon tha nou srok doy nou srok krao doy srok jeung jeung steur tae ot mien a kandal te vie mien tae neak khom chi chraen hai neak khang lue hoy songkom nung ku tha a kandal nung samkhan na hồi à nó sọc à mà đấy để về là o nó à cần đa nó về tròn tròn liên na bà bồn tròn liên là còn ta cái hao thà bên đây chỉ cầm đòi khuôn anh nè tôi ta tâu mật chung tâu nè thông lương mật chung tích ấy nữa vì miễn đó tới chương mà rồi liên miễn đó tới chương mà rồi liên nè à nâng đại chỉ chuẩn tổ hồi à cần đa nó viên thì giống sợi dây phiệp bị bố bố dùng thầy phiếp nó hãy bàn về tàu ở khả đàl đâu bị bố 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 đã tám hay nâng bố bố đã xong sốc hay đã xong lưu riêng nâng anh nâng bố bố khẳng khảo bị bố nâu sốc nê ôm dễ tiết nâu sốc nê dễ hai dễ tiết nâu sốc nê bà bố nha nà khả đài đàl ôm tài anh ta thả bờ bố lạ bà sốc mẹ bà sân chiếp một sốc nê bán dạng mấy cái đó ôi đã bàn mơ đọc sốc nê nè ai một đó cứ thả nè ai một đó thơ cá sao lùi phliêm thơ cá si sao phliêm ông thả chẳng thả si sao phliêm chẳng là bảo đòi hát ní nè nà cái đấy ôi đã khám prăng ta su nộp nông sông cung ní ôi đã cho bán cứ bàn phliêm thơ bán hơi khai tàu chiến nè nè miền châm nô mà chung dạng chắp rồi ha tàu đọc lại nâng dạng chắp rồi ha hối ông bơ đã kể thua kể bất bên đây chỉ cầm ôi à lốt à lìa bộ bộ khẩn đà nâng à lốt à lìa chỉ chân này lâu nè nô bê đã kể bất bộ bộ khẩn bộ bộ bên đây chỉ cầm mình ôi thua sẽ cầm phép ôi bẹ mà ôi ấy đòi dọc lại à cô vấn nâng nà bà bồn nô bê chờ môi khi nê nâng bộ bộ thông thông bà bồn bộ bộ thông thông miền làng bộ bộ thông thông miền chấm nôn tích nè thay chỉ môi phía rồi chẳng được có lừa vì môi phía rồi dừng thay chẳng được chán nè các bạn thấy bộ bộ thông thông miền chấm nôn tích nè nó không sống cùng ok kể trâu ta à thông thông nâng ấy pra bán sưu pra tê à còn đá nè à còn đá nè cạch mình nghe cạch tê bộ bộ chờ nè hơi vì miền sầm an tàu lừa khuôn mà việc à thông thông việc lại ngọt đi đòn chân tàu lừa biếp cục cồn rồi bỏ nè rồi bỏ bạ để vắt sợi cái này bỏ bốn cái chặt chay trả nâng chặt chay bầm plan à còn đa nâng bàn tàu à hàng cầu mới chăm tàu tam đi à hàng lơ nâng việc sưu sầm lọt đi bỏ bốn khơi đi hai đứa này hai khơi chỉ bà lăng các cái sầm lấp à còn đa ở bán đâm bay sầm lấp sầm cung àm rết sầm lấp sầm cung mua là thôn này dùng nâng anh ở bán cứ viên này giấy bánh ti chân cả mong cứ thảo về trâu ta cùng tích nè rồi biết xét cái nè sợi dây mua là thôn này dùng mới về thâu ta cùng tích anh nâng bộ bộ bạc để vót men pen để về tranh phải là tranh ấy về thứ nữa nè hồi đã thông thông kia anh vậy là chắc nó có bánh tét đầm ná về tàu chỉnh chồng ok rương covid bà ổn chưa tì cơ rộng xa ta ấy lâu nè bắt đầu có hăng xa để chôn tàu không sợ phía bán hay sợ phía trâu phá năng ạ cứ mình đàn miền thế đó là chẳng tàu mình đăng chia
dạng mạch thế mình đang chia chấp đầu mình cáo dương ở toàn đằng ấy nè hồi à ông bơ nâng cứ chia ông bơ đây bản đa ao ông sang sai thả pro hai chia ông bơ rồi bắt bộ bộ chuyện thế còn mình đang bị bộ bộ thấu cá ta mình nhắc bị bị du bị ai chỉ than bị mộc bị nè bị mộc hàm ôm má đấy nè ôm má đấy bị mộc hàm anh ấy ôm men thả chăng nghe ôm còn chăng chỉ biết ôm má đấy thà thì bị mộc hàm nè mega bộ mộc robot trăm mega nâng bàn hơi nị dễ chỉ tròn hơi đặt nón mà nâng tàu bút bút tia nè vay nè vay bì vay ấy hết trôi tàu khnông nè nâng ấy tàu bàn ấy cứ phá nâng bàn ấy ôm ắt đằng đây ពពុះរឿងនេះគឺយើងគ្មានអ្នកណាស្មានថាកើតឡើងអញ្ចឹងការទេពីព្រោះពពុះខាងស្ដាំធ្វើបដកម្មអត់ដែលធ្វើហិង្សាទេហើយអត់ដែលពង្រាយទៀតពួកបដកម្មពពុះខាងស្ដាំតែគេធ្វើចលនាឲ្យអញ្ចឹងគេច្រើនតែជាអ្នករើសកដាសរើសអីរៀបចំអីអញ្ចឹងទៅទៀតមកអានោះបង្ហាញមកគ្រប់ទីកន្លែងអញ្ចឹងដល់អញ្ចឹងអាពេលនេះកើតឡើងអញ្ចឹងអមអត់ដឹងថា កំហឹងរបស់ពួកនឹងទីបំផុតទៅវាចេញមកវាធ្វើអញ្ចឹងអមអាដឹងឯងអមខ្លាចតែធ្វើនឹងឯងខាតបងដល់ច្រំក៏ប៉ុន្តែមិញនឹងឯងព័ត៌មានមិញនឹងឯងគឺមិញនឹងអមនិយាយពីម៉ោងនៅភ្នំពេញយើងណាមិញនឹងឯងបើម៉ោងនៅភ្នំពេញយើងឯងបានសេចក្តីថាមក 2 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 គាត់នឹងឯងកុំឲ្យធ្វើអំពើហិង្សាហើយសូមឲ្យចាត់ទុកបលិសដែលនៅទីក្រុងនឹងឯងគឺជាមិត្តរបស់យើងទេកុំឲ្យធ្វើអំពើហិង្សាមិនដឹងជាគាត់ថែមថាបលិសនឹងជាមិត្តរបស់យើងទេនឹងអមអត់ដឹងទេពីព្រោះតាមពិតនឹងអមនិយាយពីអានឹងតិចចឹងតែមួយម៉ាត់ពីរទេ បលិសដែលជាមិត្តរបស់យើងនឹងបងប្អូនចាំទេអូបានយល់ថានៅក្នុងប្រវត្តិសាស្ត្រនៅក្នុងប្រវត្តិសាស្ត្ររបស់អាមេរិកបងប្អូនចាប់អារម្មណ៍អានឹងនៅក្នុងប្រវត្តិសាស្ត្ររបស់អាមេរិកស្រុកអាមេរិកនឹងក្នុងយកយ៉ាងតិចណាក្នុងរយៈពេល 50 ឆ្នាំកន្លងទៅនេះដែលអមដឹងច្បាស់នឹងគឺថាឆាជីប ហើយបើការកន្លងទៅបើសិនជាមាននឹងកន្លែងខ្លះនឹងប្រហែលជាគ្រប់គ្រងនៅក្នុងបច្ចេកទេសបតៃអានឹងគឺច្បាស់ចឹងក៏ប៉ុន្តែលើកនេះដោយសារតែនយោបាយបំផ្លាញបលិសហើយបានគេបំផ្លាញបលិសបងប្អូនគេចង់យកកំភ្លើងចេញពីដៃរបស់រាជអាមេរិកហើយបំផ្លាញបលិសនឹងគឺថាចាត់បង្កើតឲ្យមានចលាចលកាន់តែខ្លាំងឡើងដើម្បីធ្វើការកែប្រែបដិវត្តន៍នៅស្រុកនេះអានឹងគឺអមជឿច្បាស់ថាអញ្ចឹងពីព្រោះអ្នកដែលធ្លាប់ស្គាល់របបកុម្ម
cái chê trách trẻ, cái đau bắt cái cam ấy, cái chê mai chê mrai, nè bà lít nâu múc ấy, bà lít lăng múc smựa bà bồn, múc khoát nó việc bạ chá nà bà bồn đai thơ múc chăng ấy, à đè cái chê dương ấy, cái phần này cái xâm lăng múc dương, thay cho bà chá ấy, cái chê dương, đăng thật chê dương nó, bà bồn đăng thật bị bạ thơm là biếm nà đấy.
cái dương khơi nhá, à rụp hiếp nâng, ta đai lơ cơ cốp, cơ đây, cơ cốp, cơ đây, ti bỏng phót tàu, bà lì, bàn, xa má cốm xạ chip bà lì, tiàng mù nâng bàn, bàn thay anh ca quam trò, tàu lơ bài kì chôn bà tiên hết hợp đây, Donald Trump. Đòi hạt ní bà hạt chìa nâng ở đây quạt như thà, bà lì cư chìa mất bà dương, cầm ôi, ប្រើអំពើហង្សាទៅលើប៉ូលីសហើយកុំអោយធ្វើនៅអំពើហង្សាហ្នឹងចឹងក៏ប៉ុន្តែដោយសារតែអំពើហង្សាហ្នឹងកើតឡើងហើយឥឡូវនេះកើតឡើងហើយហ្នឹងបានបណ្ដាលឲ្យឆ្លងកោះហៅកងជីវពលដែលអំសូវចូលចិត្តពាក្យហ្នឹងឯងវាអត់សូវត្រូវឯងកងជីវពលមិនដឹងជាណេសិនណលហ្គាតណេសិនណលហ្គាតហ្នឹងឯងមិនដឹងជា มันกองจีเอ้ยยังได้จังได้จ้ะพี่พวกน่ะขมาพญามอเป็ดถ้าอันนั้นก็หาได้จังโอเคกองจีประปลนั้นหาไว้นะกองจีประปลประจําจิตนั้นอันนั้นคือมอยอันนั้นเวคอปิเตเฮียนได้ดําแม่นเตเฮียนได้โอเคก็ปานแต่พวกนึงจะเชิญนั้นคือจะเอ้ยคือจะเตเฮียนโอเคนะหาบ่หาบ่กาลปีมนกดหาวเกถาอดบานเด้ก็ปานแต่ไอ้แล้วนี่ก็หาบ่ ដល់អញ្ចឹងអ៊ំអត់ដឹងទេអ៊ំអត់ដឹងថាប្រែប្រួលទៅជាស្អីទៀតអ៊ំអត់ដឹងទេគាត់ថាហៅមកមិនដឹងហៅមកប្រមាណដោយតាមពិតហ្នឹងឃើញមានដំបងឡើងកាលពីព្រឹកនោះថានៅក្នុងជាវាយក្រុងវ៉ាស៊ីនតោនឌីស៊ីទេដែលគេហៅមកនោះអីមួយរយអ្នកអ៊ំវាឆ្ងល់ហៅមកមួយរយអ្នកធ្វើឯកាតពួកមនុស្សវ៉លសែន បលសែតបើមិនលៀនទេបើមិនលៀនទេមើលសែនអ្នកហ្នឹងយើងហៅ100អ្នកខ្ញុំធ្វើឯកាតអាហ្នឹងចឹងប៉ុន្តែត្រាំមិនដឹងជាហៅមកប្រមាណហើយក្នុងនាមថាត្រូវរក្សាសវត្ថិភាពដល់សភាអាហ្នឹងវាអាហ្នឹងនីតិហ្នឹងវាចឹងណាពួកគាត់គាត់មាននីតិហ្នឹងឬក៏ហៅមកហ្នឹងកើតទៅជាស្អីទៀតអ៊ំអត់ដឹងទេ ឥឡូវនេះវាចូលមកក្នុងកន្លែងដែលថ្ងៃនេះស្អែកដំណើរទៅរបៀបម៉េចហ្នឹងយើងអត់ច្បាស់ហើយទេអ្នកធំៗអាភ្លាមៗហ្នឹងក៏មិនតាន់ច្បាស់ដែរអ៊ំជឿថាអញ្ចឹងពីព្រោះស្ថានភាពនេះអ៊ំចាត់ទុកថាគេបានព្រៀងទុកទេ លើកលែងតែមានការរៀបចំដោយក្រុមណាមួយថាធ្វើឲ្យកើតឡើងអញ្ចឹងហើយបាតកម្មហើយកើតទៅជាអំពើហិង្សាដែលបំពានច្បាប់ហ្នឹងពីព្រោះអានេះសិតតែបំពានច្បាប់ហើយបាតកម្មហើយកើតនៅអំពើហិង្សាដែលបំពានច្បាប់ហ្នឹងគឺពពួក អាន្តីហ្វាហ្នឹងជំនាញហើយពពួក ជនស្បែកខ្មៅនឹងអ្នកមានស្ពតសម្បោរស្បែកខ្មៅនឹងក៏មានតម្លៃដែរហ្នឹងពួក BLM នឹងវាលាយអ្នកស្រុកពួក BLM នឹងនៅក្នុង BLM នឹងវាមានអាកងឆ្លូបនោះវាមានហើយប្រកាសហើយកងឆ្លូបហើយនឹងអ្នកបញ្ជាឲ្យធ្វើម៉េចធ្វើម៉េចនឹងវាច្រើនតែពួកនឹងច្រើនតែជិះកង់ ចានជីកង់ពីព្រោះវាបង្កើតសកម្មភាពវាលឿនពីព្រោះវាជាអ្នកចាត់ចែងដល់ចឹងវាពីមកកន្លែងមួយទៅកន្លែងមួយដើម្បីដុតភ្លើងឲ្យឆេះធានាទៅដុតធនុឲ្យមកកន្លែងណាទៀតនឹងវាជីកង់អាពួកមេៗណាក៏ប៉ុន្តែ BLM វាមានអ្នកស្រុកអ្នកស្រុកធម្មតានឹងគាត់អត់បានវឹកបើនទេចំណែកពួកអ្នកអន្តីហ្វានឹងឯងគឺពួកកងឆ្លប់ ពពួកគិតកម្មពីពួកអតិគិតពីពួកអេមែនអតិគិតពីពួកពីពួកធ្វើគិតពីពួកគេហៅថា កងពិសេសអញ្ចឹងរងគេធ្វើអញ្ចឹងហើយបពុនឹងច្រើនតែចូលទៅក្នុងបាតកោ
đôi chỗ bắt đầu có BLM này cái sài bởi rương thà bởi lý xin này à khóa bởi lý kia đặc coi nà chẳng tao à bộ nâng cái chỗ đông nâng ấy chạy à nâng vi bộ nâng vi chế nét đen bằng co rương vai bởi lý hơi nè tì tiễn cái stúc sro mô thèm chẳng tao hơi đột làn bởi lý rư cò vai quá thuyền nà sọc bởi quá hàm bàn tê kì thoi kì dọc lan đấy kì thoi cút lan à lan đà miên อ่าคลั่งล้านธรรมดานึกละมาคือถอยบกทวีบกกระจอกไอ้แบกย่อให้โจตะพลันพลันจังพลันแหน่ไอ้วันติติจังตะมาโอเคปุ๊นึงอมแต่อมนิเยถ้าวิอาจปุ๊นึงถือกับบ้านได้อมแม่นเจ้าถ้าปุ๊นึงถือนะปีปุ๊ได้อมสงสัยนึงโดยสาธะถ้าธรรมดาปุ๊ปุ๊ในข้างสนามการนาทัวปฏิกรรมไอ้เกแทงแต่เปรียบគ្នាจังคือถ้าอดอ้อยปราอันนั้นเด้วิปุตตะการนาทัวจังยืนทัวอะคอฉบับบ่ายยืนทัวอะคอฉบับได้ให้ยืนมันเตรเถิดจังเด้ก็ปั้นแต่ตบอีนาบ้านบ่าวๆในการนามนุษย์วิจารณ์ให้จูนกาลมนุษย์แดลจูนกาลมนุษย์แดลกดกดนอกนงนึงจังได้เกหามไม่ได้ก็ปั้นแต่จัดบ่าควัดนูเว เวียกระดาลกว่ากระดาลกว่าหายเวียปุ๊บโป้กันจโรนเปนามมดเพอจังกระมังอันนั้นเวียการเมียนเกการเมียนจังกระมังมาพูดปีโปรยโดยอมบานในเยธาบุญชนำก่อนลองเต่านี้เกทเวโนวิธีเซ็งเซ็งจอดประกันบันลำบอกประสดสัตว์คือทเวมาโจบายบำพลางไปเทียนเนี่ยจะได้ระบักเกระบักเกระบักยอมได้ระบักอมได้นะอันนั้นจังคือระบักเก มันแมนมันแมนทัวร์เตาเลือนนะเราให้ดูชนะให้ถ้าออยเกตรอมตรอระเบียบนาโอ้ยนาโมยเตี้ยเกสำอางถ้ากาบอชนาทเนี่ยอัดมีนเนี่ยการลวยผลล้อมสลักชนาทเท่เมื่อเนาะเนี่ยตุลาการจิตร้อนตุลาการเกี่ยรอบตุลาการนะกาอภิปรายในห้องสืบเพียบมันจะโบนั้นกี่บ้านบางหางถ้าเมื่อตุลาการนี่ตรวจเจ้าตุลาการนี่ตรวจเจ้าตุลาการนี่ตรวจเจ้าเนี่ยตุลาการของปูนก็ตรวจเจ้าไอ้นะจังไม่ก็มันไอ้เนื้อดำเนื้อตัดเจี๊ยจะไปเรื่องนั้นเกนี่ยัยฐานจังบางคนส
tha ok mơ cái ôm mình mẹ dễ tha ở cắt ở chân ra đấy ta ở đắp nâu phó tang để kê bằng hang mấy cậu ở đắp à sẽ đắp phó tang để kê bằng hang nhưng cứ tổ tuôn squal nâu sầm rai rồi bỏ riêng mùi khàng tiệt sầm rai rồi bỏ riêng mùi khàng tiệt bỏ bồn nè chăm bách nha nó không nó có đài miền rồi biệp riêp rối hơi cổ rộp cho bạp tầm lọp nâng cứ kê trâu chân kê trâu ao chân kê mình ai tha ê anh chưa đấy ọt bán nè vì bán chân cá đấy vì trâu tự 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 là à nâng cứ đôi con khám mình vì dông chân bà bồn vì dông á vì kê mai ấu nó kê thấu ta mơ tha hết ấy bán chỉ vì dông mình mến tôi sẽ thả nghiệp hãy sẽ ấy nghiệp hãy tôi tẹt cặp liêng với ơi vì chụp mọt rồi mà mến chẳng rồi thấu thấu mơ với thả hãy ấy bàn chìa với dung ok à nâng xâm rãi nhạc mặt hàng tiền kì thấu thử chẳng có bánh tế bộ bộ ní thua đi vô bài sạp khi niên chẳng khúc khách thua đi vô bài sạp khi niên chẳng hãy tọa chào hãy mình xây mơ nâu phó tàng bàn ông dưới thả mình xây mơ nâu phó tàng nâng ông prakat chưa prakat đáp tàu phò tang nẹt đàn này dễ hay ampirương kê hào thả lùm an rước cọ đàn rồi bảo mà sân nâng về lang cho là biếp na ấy na về tờ lẽ hay bật lệ hay nâng đồ lệ nâng vì ấy có chạy đòn tròn cả lại mà lẽ ấy có chạy đòn tròn cả lại mà lẽ bà bồn đại kệ mình đưa thò mà đá kệ trâu ta thả anh không biết đối chiều việc mình xong mơ giang bệnh mà kệ thấu ạ là nhạt oi mơ giang hỏi nó trâu ạ nhạt oi mơ chấm nét ẹt sẹp phía tiêm tia tại mùa giang xong sẹp phía tiêm tia thả bờ
ແລະອັນນັ້ນແຫຼະຖ້າຄູສະນາຄົມຂອງສະພາທີ່13ນະນະອັນນີ້ຄືເຕຮັບປະສິດທິພາບໃບນະນະອັນນີ້ຄືເຕຮັບປະສິດທິພາບທີ່ເຕຮັບເຕຮັບຄືຖ້າກົມອານປະທັບຕາກົມອານປະທັບຕາຕົ້າອະນຸຍາດឲ្យບັກອະຕົ້າອະນຸຍາດໃຫ້ແຕ່ງຕັ້ງຄະນະກຳມະການແລະແຕ່ງຕັ້ງຄະນະກຳມະການແລະຕ່າງສອງຄາງໃຫ້ມີ ตุลาการกัมพูโจรวมไอ้น่าจังเต้าดำไปปีนิดนู่อาการจอดประกันนั่งไอ้ดับไงดำไปปีนิดนู่รัฐพอลนู่ขนงรอดประมวยแต่เก็บประเด็นประดอลนั่งไอ้ดำไปปีนิดเมื่อรัฐพอลนั่งเฮ้ยซ้ำประกาศนะก็เตรียมเทียบแต่ปนังก็เวสามส่วนบางคนเวสามส่วนปีโบเวตอกนี่ไอ้ได้เท่าแต่จังบางคนอุปมาถ้า อันนี้อมบันทามอันนั้นไงนะอปปมาถ้าผมอมจูบหัดการนักสบายหลอดบัสอปปมาถ้าละมอมวยเวียดดักเสาเนี่ยปีบ่าวระบาดครวนเวียมาจ้ามาจ้าเสาเนื้อเมียนเสาปีบ่าวก็ดะละมอเนื้อปีบ่าวเฮ้ยก็ยกระบาดเจ้ามาบ่าวดะละก่อนนั่งไอ้เวียดใบบ่าว ตู่ดอลตาปลิชาไปบางคนตาปลิเธอไหมปลิธาโอ้อันนี้ก็ปีบ่าวนี่บักกอดเนี่ยบักกอดแมนเตนเด้อ่ะมาบ่าวนี่บันสังสายถ้าบักเจ้าปลิเธอจังไหมปลิเธอจังได้บางคนตะการนาประมาณบ่าวก็ได้นกนกมาละเมาะนั่งเอาแต่เมียนเปียปอนเท่าหนึ่งเรือนลุยหายเตียงละเมาะนั่งปลิเราโยกหายโยตะคมตกไป คือจัดตกเจียสาบองไงหรือเปล่าเนี่ยไอ้นั่งมันถ่ายจังระเบียบเธอการนั่งเกี่ยวจังกรมเนี่ยจำพวกอมถ้าเท่าไรเธอจังปีพวกเนี่ยมันนึกว่าอัดล้อมันเราอ่านยาดอ้อยบรรทัดต่อเตี้ยแต่อ่านนั่งไปเท่าแต่จังอันนี้จำพวกอมไหมนะโอเคนั่งเย่ไปเรื่องบันดังได้เกี่ยวอัดมือซะอ่านนั่งคือมันตรำเต้ามันตรำเต้าต่อแต่ซะให้จำพวกอมพอต่างในการลุยจะบ้าหล่อ จะบ้าหล่อจะบ้าหล่อจะบ้าหล่อรถแต่จะบ้าหล่อต่อเตี้ยขนมอยากไปปีใบไงนี่ตีมพอตเกไปเจงมอกันแต่คลางแรงคลางแรงบางหายนั่งเฮ้ยพวกนั่งแมนจะพวกปลาปลีปลาเพลอเฮ้ยพวกนั่งเฮียนโยกอันนั่งมอปลาหายจังบาสันจีเวียปลาล้ำนะบางคนจอกกุกเกก็ดังอย่างใดโอเคแล้วอมเย็นปีเรื่อง วิอังและอเมโรกวูหันเมโรกจันอโกเวจันมันยังอมจังใหญ่ไปเลยนึกถ้าวิอังอะไรนั่งไอ้แล้วนี่มาซัลเมนเน่เมียนไฮกาโมยแต่กู้จิตติจับอารมณ์บางองค์จิตติกระดบที่บัมพอดเต้าองค์การสกปรกผิดพบโลกครุ่นไอ้นั่งอ่ะบานเจ๊งเสกได้แถลงการ เขาจัดอย่างครั้งโดยกร้อยปีบ้านโปร่งเปลี่ยนเฉมวยหนึ่งรัฐาปีบาลจันหายก็บรรจุนเนี่ยเงียระบอองค์การสกปรกพิภพโลกนั่งเองประมาณเนี่ยแต่เต่าสกจันดำใบเต่าเซิบอังเกตอัมปีอเมโรโควิดจันนั่งประพบเวียจันปีหน้าเวียให้ไอ้บานจักรหลังจังดำใบเต่าสาวเจียวเซิบอังเกตไปเรื่องนั่งบางคนจำเถอะ ตั้งปีแค่ปีแค่ใบหมอกดอนนอทรัมบานเตรียมเตียธาเนจันอัดออยเกจโจลเฮยอัดพร้อมออยเกเต้าชอบเต้าชายเชยไปเรื่องนั้นเฮยโลกเตรียมเตียธาองค์การสกปรกพิภพโลกคบคิดเจียมวยหนึ่งจันเนกระกริดนะเจียองค์การแต่อเมริกาโดยเฉินเจียงเกพองโดยองค์การสามเจียเจียพองแต่ชั่วโมงถ้าองค์การรบสหะ ประจีจีดเฮ้ยตั้งเถ้าแต่เต่าเสือเกตอะไรเรื่องนั่งตั้งปีนั่งหมกตัวไอ้เหล่านี้จิตมาชนามหายจิตมาชนามหายจันคือกล่าวแต่อัมพีจอดท่าอันนั้นอเมริกยศตะเป็นแรงอเมริกทนเจทนจออันนั้นมอกปีสโลกแอฟริกาดังไอ้นาเขาแต่พี่ใหญ่จังไงปั้นอัดเมียนได้ใหญ่ไปเรื่องเสือบังเกตได้เฮ้ยบ่มันนึกนั่งเวียตรองบ่มันนึกนั่งเวียตรอง การนาเกี่ยวกับประกันจังเจี๊ยบปีเส
Mẹ nấu bà tế hà nè anh nà. Nấu bà tế hà nè anh, nấu bà tế hà nè anh. Chẳng mẹ có bánh tế chìa mùi nâng ông ca sạp chế chết nè anh nâng mình mẹ nấu tà anh tế. Hay à nâng về bạc bò đào kê. Kê tiêm tía sớp ông kết nâng về chở rưỡng trăm trâu. Bà nè anh còn bá. Thôi đã ôi kê tao sớp ông kết. Còn ôi đôi à xa đàm hồ sế đã ông bàn chìm riêp hay chìm riêp tiết hà. Nâu chân nàm bì bòn bây nấu bê đã còn tọp à mê chôl tàu tìm phật tàu thâu rồi chôl tàu vai sa đam hồ sen nâng bà sân bà sa đam ông thề nia đã chế vật luôn ông yol na được biết thơ ca rồi bảo ông ca sạp chế chết àm rệt nhưng ấy đã chấm môi ông ca sạp chế chết nó bền nữa ấy tặng ông nết cái chưa tha sa đam hồ sen nâng ấy lẽ à vốt bà mà nô hơi việc thơ bát nè để tàu chai chế ông ca sạp chế tàu chai chế việc chế là thơ bát kê rồi tiện cứ là việc ở đâu kê chai ở đâu kê chai việc chế là thơ chẳng việc thơ chẳng hai thơ tiết thì bẩm phật tàu kê rất là chưa tha việc miên à vật nè bạn mà nó đại đòn chẳng tàu bán chỉ ảm lịch váy hay việc bẹp pon tàu nâng à rương p 9/11 nè phê vẹt có Islam, Iraq nó gọi Islam, hay Iraq nó về chiến mà ngay ngay, ta bị rước bầm phá nhảm rít, ai nà chân phóng, bờ dương khoản ba hai dương trầm trầu. Ông ca sạp chiến chết tìm tìa tàu trả chế, ôi kê bác thủy ôi kê phìm, bác thủy ôi kê phìm. Ông dây nâng priếp thiếp ở rương Iraq nâng chân, nè, chân ở tê. Ông mèn dây nâng thả chân thường chân thầu tàu vai vía nê, bần đẹp. Chẳng phố ông xâm phong các bà lìa bán của ta xâm phong vì phố ảnh đi bây xa cháy chẳng rây bây xa cháy chẳng rây bây xa cháy chẳng rây đó một nước sử lốt dây là nâng hai dây tiệt a chân cho mày về nâng ở chá nào bà bột rồi đấy ớt ơi kia thầm mơ tê đó là ai lâu ní mà hốt tăng bị nâng một tôi ai lâu tập nâng thà prom priêng ôi à ông ca sọc phía phục lục nâng châu tàu đó là ông ca sọc phía phục lục nâng thôi đầm nà tâu bẹt cả đà lâu biết thà ở toàn ở chỗ mà sao mấy nhân mà sao mấy nhân tìm phát tâu mà sao mấy nhân à chẳng rai mê bốc rồi lùi à sấy à thật trô อาตัตโรเนี่ยเตอปีอีธิโอเปียเนี่ยเตอเธอประเทศนั่งไอ้หอยเธอประเทศไอ้อ๋อนั่งไอ้คือสัตว์บ้านอัตโปรหรือบ้านฉันได้เจเนี่ยเธอลาบีนั่งไอ้บังการไอ้เต้าเจ็บบ้านเต้าบ่อเต้าเจ้าหอยตังเนี่ยอเมริกยังเวียนมันเศร้าเจริญวอลเต้าเธอกาเนี่ยประกวดไปเชียงยออ๋อนั่งเธอบ้าพูนอ๋อเธอเย่เย่ตรังเธอไปว่าอเมริกเวสโบกาเธอหอยคางเย่ล้อล้อก็กุ๊กได้เราจังก็เศร้าหรือวอลเต้าประกวดไปเชียงยังเต้ ơi anh nâng phong đấy để mình đa ôi chấn chấn thưa cá vì miên tư đau cho ba loạn chân cùng đi thưa ta miên tư đau cho ba loạn đầm bay vai gió po na tiệt vai gió po na tiệt cương chân là máu thưa thàn chân anh đào tệ lâu ní sẹp ta luôn ai nhưng ở đâu ta bộ vi hay nằng vi đấy mình men à mình đấy chứ à mình lên dây thay à nâng bộ vi hay nằng vi thì bộ bộ à ông ca sạp chết à chạy lùi kề bộ bộ à chân à có bắt thơ giang na đập bay dốt mẹ nào có bắt đấy à chẳng rầy à bay xa chẳng rầy về thơ giang na đập bay ở bán krum krum ong cà xây nhộp nung ong cà xây nước đập bay ở viên nước tàu thôi chìm mê vì phụ bỏ chạm nếp bỏ bồn sông bay ta à công đi hay nước công đi đôi khi nữa chín năm mà bòn bùa rồi học bòn bầm bùa rồi học supply trong bòn bùa rồi chất supply nước việc bậc cốt khi nữa đập bay anh thơ mê công đi nè ở rồi si về tha anh chỉ nè thơ muốn anh thơ được thơ mê là chân về một đâu về là một rồi về thằng anh thơ ban ở chiến hẻn cái plan vô bài công mình đi là chân đâu bị cua trả anh bị phục đốt cua để sắp từ lửa anh vậy nè chân cứ sắp chân cứ à chẳng ray à bị sai chẳng ray chẳng ray chẳng ray đó bị phục đốt đầu nướng khuôn vía chỉ nè như vậy khuôn vía chỉ nè tọt tèn khuôn vía khơi nè bảo vốn khơi nè bờ hẻn khoản bảo bà anh khoản ba mấy cơ mà nói kì mơ. Mấy cơ mà nói kì mơ. Nè. Tập anh năng. Hồi. À nâng hơi để thơ ôi dương rất là sống say. Hơi rất là sống say thả. À rương mê ruột nâng anh
kì chập đâm chót và canh chỉ thầm ấy tiết hơi thạc cư mình men chầm long một bị sạch bị chiêu ấy đồ bò dô ấy nụ tê cư chỉ ruột để sang lãng nâu khốn ông môn tì bị sao flịch nâng ai cư nâu mà đông vô hà nâng môn tì bị sao nè kì hào thà kì hào thà môn tì bị sao âm bị virus vị chìa nè môn tì bị sao cư kì miên à nâng chẳng mang nó lưu bị phốp lô bà tê chì chào nâng kì miên à nâng môn tì bị sao bị virus vị chìa nâng ai nâu khốn ông นอทุงนอนอติครองนึงตับรางบ่าวๆนะคืออาลาบนึงอามันติปิซาวนึงโอ้ยเกียถ้าคือเวลิกเคลียปีนึงเลิกเคลียนี่คือจองนิยายถ้าบ่มันถือจิตบ่มันถือโดยเจตนาแน่เตก็เวียโดยซาแต่ปิซาวจองปิซาวแล้วเวียบ้านเคลียอันนึงเจ๋งมาคราวเวียปะ อันเนี่ยในทัวร์นั่งไอ้เวงอบนั่งหายก็ไปจับดำไปฉลองตัวฉลองเต้าฉลองเต้าอันนั้นคือจังหายเดี๋ยวอมนี่ยัยเดี๋ยวอมยัยเปียนั่งนั่งไงนี่ยัยเปียนั่งโดยทราบเวียเปียปอนเต้านั่งเชฟโน้คโน้สตรอกอเมริกนี่เวียกอันนั้นเจริญอมแมนยัยถ้านั่งแบบอัดงอบเต้ก็ปั้นแต่อัตราในการงอบนั่งไอ้เวติกนะเวติกนะติกนะหายเวเจตบางทีเยไปเรื่องนั้นให้อมประทานเตี้ยเราเรื่องแต่แพลกอาจารย์นั่งเราตรองท่าเกี่ยวกับท่า influenza influenza นั่นคือเยอเมริกประสายทอมเมริกประสายทอมเราสกอเมริกนั่งอมเท่าจะทำรอไงอเมริกอย่างมูลนั่งมันต้องจะประมาณเรียนเนี่ยเท่าจะทำรอฉน้ำแม่รองไงรอฉน้ำเจียมเสะโนรเราจะจะหมดดอล โอ้ยอารมณ์นั่งตั้งปีชนะมาป้อนผมบูรอยดับผมไปมาแล้วโรคนั่งเนาจะน้ำมาตัวเราโอ้ยอารมณ์นั่งมาชนะมาชนะสลับมันนึกอ๋อรอบแสนได้เนาสลบอเมริกให้อารมณ์นั่งมาชนะมาชนะเนี่ยฉลองอันนั่งไอ้จีจราเลียนเนี่ยจราเลียนเนี่ยนะบางคนอมเพลย์อมเพลย์ใจควรจะต้องถ่ายจราเลียนละนะเนาสลบอเมริกอินฟลูเอนซ่านั่งอินฟลูเอนซ่าโอเคเสียแต่ชนะมันนี่ มกตอลเปนี่หายนั่งไอ้ซีดีซีถ้าเคยมีแต่สามสับปมวยเนี่ยบางคนจะตีกระดกบางคนจะตีกระดกอ่านนึงมาชนะมาชนะคือถ้าเอาเนาะสลบอเมริกเอ๋ไม่เอาเลยเอาเถอะเอาไปไล่เถอะจัดน้ำเตะโรยมันนึกเช็ดชัดเช็ดชัดไอ้เมียมันนึกงอไปนายจังมึงงอเกี่ยวกับเฉินหรือว่าชนะมันจังอ่ะประสายถมนึงนะชิดชัดชิดชัดนั่งไอ้ โฮซับประชานำนี้มกตอลเป็นนี่เคยจะทราบจะประมวยเนี่ยเลขยังไม่ใช่มองจังนะบาปอ่อนบ้านจะอมถาประกาศหน้าบาปอ่อนเวียโยกนึงโยกเตาประพระทาจะโกเวดอะโกเวดนี่เวเท่าแต่ฉลองฉลอนจังบาปอ่อนอมพระพิสาตาเวียเต่าแต่ฉลองฉลอนบาปฉลองฉลอนหายนึงไอ้เวียบังการอ้อยกองกาเปียสังคมนึงไอ้แมนเตนเต้าเวเต้าจะชนะเวียแต่เวงคือจังเต้เวจะเรื่องจำบักจังอะเรื่องฉลองเฉินนึงอัดเมียนปัญหาได้ปัญหาหนอตรองตาฉลองอะเลขฉลอนเวลาประมาณเต้าช่วยอ้อเต้าถ้าสา
hay có thả nâng COVID đè nâng ta này lan bốc ngọ với khoản nâng COVID đè dẫn à nâng cái háo tha bọc ra đôi pra mật số bài nâng chết thần à vầy mùi pra mật số bài nâng khăn ông chết thần à vầy mùi tạm plâu nhô bài đè ông nâu ta thả cứ cái pra à mật số bài nâng pra à cổ à son rồi bỏ rương à COVID chân nâng ấy chỉ ở các đè trâu nhịch à mệt ôi trốn đâm bay thật nâu kram cờ lọ đâm bay thật nâu kram cờ lọ bành chia ca rồi bỏ bộ bộ ả chuyến đè rồi nục nông rồi bỏ vía cư cà nạ bạc bà chia thật bởi tay đâm bay càng cạp ảm rịch bì ni tò tâu ỏi bàn đâm dễ thà bì ni tò tâu ỏi bàn nâng đời xa thả ấy lâu ni bực mình ông
mẹn nâng là bậc minh là tăng pi mình toàn cầu là mẹ nâng ông khơi bờ đầm miền nâng vì ắt là tăng pi môn pe kê bị chôm sẹp phe bị rương nè selection out nâng khơi thà ắt là khơi ắt cầm lang suy nâu trăng thà sẹp phe tăng pi ăn để trâu bạc cuột bạc chén chín nết ngay ăn kia ti pram mẹ khả ra nâu rốt Georgia đó xâm khăn nế. Mơ tâu bà hai chế bàn tâu đầy cái nạp bạc bà chế thập bạc đầy. Hãy đấy không phải xâm khăn khăn chẳng bì bố thà rốt Georgia nâng còn lòng mộc nâng ấy chế rốt đài miên nì nế ca sát đam rồi hốt tớp tài chân nằm nế tế đài vì khúc khất lùi tăng bì à chào ai rốt hay nâng nè เลขารอดนังไอเดลอมบันเจย์บอกประมาณดองหายเดลลินวุฒิเจย์ท่าปีนั้นนั่งเถ่าจบกุ๊กเจย์ยังคือท่าคือกิมิทดังไอชรานดอกนองนังบ่าวคนกิดังไอชรานอันนั่งอมสังคมท่าอมสังคมท่าเรื่องวิวัตรตมกชรอมเรือคลวนบานนั่งคือท่าปุ่มมวยจำนวนเราจอกกอมเราจะเตรียมเตียอมเราจะเชื่อฐานจังให้บาปอนจำได้อมในเยธาเปรียช้ำจอบเพลียมช้ำธาอัดเมียนดอกเรืองไอเตียเต้เหมือนเราเทินโยบายจังเตนังไออมปรับเตาใส่จังไรเฮลรีอมธาบานายปนังบานายฉบหมอดเตาเวศบกมหมอดตาตะเตียก็อัดฉบดอกก็อัดฉบหมอองบานตีถ้าเมื่อเต้ากอดหนึ่งว่าหายเทียนหนึ่งเต้าจับกุกปันแต่ตีบำพอดเต้าตีบำพอดเต้าอัดตังอ้อมกตัวเปนี่อัดตังอ้ออากบัดเนาเซียอากบัดเนาเนี่ยเอฟบีไออันมันแม่นแต่แม่นแต่มันอะไรอะเมตีมวยตีปีตีใบนะนะนาวเซียมันดังจิตีมันดังจิตีประมาณเท่าไหร่ปันตีมวยประกาศนะอมเย่ดอยเป็นมอดเป็นกอให้นางนะอนุรัตไตรนาวขนงรัตไตรกระทรวงยุติธรรมนะต่างอ่านนางเองวิสุทธิบ้านโจรวมขนงกาทเวกรรมวิธีขนงกาทเวเรื่องแต่มันปิดบัมพลาเรื่องปิดนั่งดำไปบัมพลายชรามจังลายน้องเองเวทเถ้าถ้าจอบกุ๊กอมเชื่อจะบ้าท่าเวจะบ้าจะเกวจะบ้าจะเถ้าเกจจอดประกันเกจบ้าอมท่าเวจะบ้าจังจีบไปใช้มนเปรย์บัชนาวด้วยเวทเถ้าตาบ้านเวทเถ้าตาบ้านเวทเถ้าตาบ้านรอฮอดดอลเต้าเมียนอาเปรย์มวยน้องเองรัชลำบากอดในเยียธาบางคนเนี่ยสดับก่อนเย้สมัยบากอดได้กระทำบางคนเนี่ยสดับเนี่ยโดยชมได้ยืงเชื่อถ้าเนี่ยรัฐไตรกระทรวงยุติธรรมได้บานแต่งตั้งเนี่ยเกี่ยวสดไอ้เนี่ยเกี่ยวเนี่ยจอห์นหรือก็นั่งไอ้จอห์นเดิมจังไอ้จอห์นเดิมนั่งจีเจ้ากรรมជាមេធាវីជាអាយការបស់សហព័ន្ធនឹងឯងឲ្យពិសេសនឹងឯងឲ្យស្រាវជ្រាវអារឿងដែលគេខ្លែងបន្លំឯកសារផ្សេងផ្សេងហើយនឹងក្រុមដែលចូលរួមធ្វើគម្រោងដើម្បីបំផ្លាញឆ្រំក្នុងរឿងដែលក្នុងរឿងកាត់ក្តីរបស់គាត់ឯអស់នឹងឯងគឺច្បាស់ជាបានត្រូវតែចាប់ទីមផតទៅគាត់ថាបងប្អូនកុំសង្ឃឹមអានឹងទៀតគាត់និយាយនឹងមិនមែនថាត្រូវតែអញ្ចឹងទេគាត់និយាយនឹងក្នុងន័យថាយើងជួបប្រទះក្នុងន័យថាយើងជួបប្រទះនឹងឧបសគ្គជាច្រើនហើយអានុកក្នុងផ្សេងដែលកកកដីនឹងកាន់តែច្រើនទៅកាន់តែស្មុគស្មាញទៅក្នុងរឿងហ្នឹងស្មុគស្មាញទៅបងប្អូនសូមជ្រាបថាដែលអំនិយាយថាប្រធានព្រឹទ្ធសភាអមែនប្រធានណែ FBI
Pratien hay nâng nè nè tì pì tì bay, Pratien CIA, nè nâng hay nè tì pì, nè tì pì tì bay nè khu nông cơ xuông cho tì thoa, tặng ớ nâng trâu ta chọt. Đẹp ông nè dây nâng mẹn ông riêng chìm riêng tam kê để chết thật khơi như cái thái chẳng à bỏ ra biên nâng mình bất ích không phương dụng mà chỉ riêng chẳng. Mẹn thế bà bốn. Bị phụ ông vô chấp bác. Bị riêng chấp bác môi chùm nuôn chẳng đai. Bị phụ à nâng khai khai ai kẻ xá cho rùm. Khai khai ai kẻ xá chìm bị xé cho rùm đòi đăng hai nâu ta phở nâng nà. À nâng rốt à rùi thế chìm bị xé nâng cứ thà. Cả đại trí bẩm phát tâu nô khăn ông sở phía để kê vô quát tờ xua chùm lai đòi kê hào thả xua chùm lai đòi mình chùm ho chìa xa thiền nạ. Ok, nó là biếp nâng cái miền đại. Mình chùm ho chìa xa thiền nạ để có trái thả ọt miền tê. Hơi, ta có tranh nhà bì, có tranh nhà bì sở phía phliếm có tờ đó, có chô tờ khăn ông tù rực tù đó, có tờ thả chùm trăm khắp bát trăm khắp bát chỉ mới được suy vậy đó cứ tham việc việc đôi chỉ xả hao nó xả hao đại dương thằng ngò bay ông thằng ngò bay mà cha thay lại vậy bữa tê na nè dương khôi trong nương phnet trót maintain hồi anh nâng ba bốn ơi kịp pro mày cát ơi kịp pro mày cát bị bố ពួកនឹងនៅរួចខ្លួនកើហើពួកនឹងនៅរួចខ្លួនកើហើនៅរួចខ្លួនកើហើហុចទេមិញវិញទៅទៀតហើយអំនិយាយពីរឿងអំក្រោកឡើងណែអំក្រោកឡើងអំពីណែ ព្រឹទ្ធសភាអត់តនអភិប្រាយផងហ្នឹងមិនតនអភិប្រាយផងហ្នឹងឃើញព័ត៌មានថាព្រឹទ្ធសភាដែលគេសង្ឃឹមថាពីអង្គហ្នឹងពីរអង្គហ្នឹងដែលធ្លាប់តែអរត់នឹងវាធ្លាប់តែនៅខាងស្ដាំរហូតមកទៅឥឡូវនេះគេសង្ឃឹមថាពីរអង្គហ្នឹងឯងខំប្រឹងប្រជែងយកឲ្យបានទៅក្នុងរដ្ឋសភាហ្នឹងខ្លាយទៅជា จั่นឥឡូវនេះព័ត៌មានមកចុងក្រោយច្បាស់ហើយថាទាំងពីរកៅអីហ្នឹងធ្លាក់ហើយបានសេចក្តីថាអាមេរិកធ្ងន់ធ្ងរហើយបងប្អូនធ្ងន់ធ្ងរអំគេហៅថាផ្ងាស្ទើរតែផ្ងាខ្លួនក្តាំងធ្ងន់ធ្ងរហើយពីព្រោះថា ក៏អីប្រធានាធិបតីអំមិនប្រកាសជាបានទេតស៊ូខំប្រឹងក្នុងចិត្តថាសង្ឃឹមយ៉ាងហើយក៏ប៉ុន្តែមិនមែន100%ទេតស៊ូសង្ឃឹមយ៉ាងហើយតែមិនមែន100%ទេនឹងក៏អីប្រធានាធិបតី ហើយប្រសឥឡូវនេះច្បាស់ហើយព្រឹទ្ធសភាគឺ50រវាងទាំងពី50អនុធានាធិបតីនឹងទៅជាអ្នកដែលមានតំណងនៅខាងណាពិសីសងអនុធានាធិបតីនឹងនៅខាងណាដោយហេតុនេះបានសេចក្តីថាប្រសិនបើ មែនប្រសិនបើទេប្រសិនបើប្រធានាធិបតីឆ្នាំឆ្នះក៏រដ្ឋាភិបាលគ្រប់គ្រងពីព្រោះប្រសិទ្ធភាពកាន់តែមានកម្លាំងទៅហើយរដ្ឋសភានៅលើគណៈបកជាធិបតីទៀតប្រសិទ្ធភាពកាន់តែមានកម្លាំងទៅហើយគម្រោងដំណើរនយោបាយរបស់ប្រធានាធិបតីនៅខាងគណៈបកសាធារណរដ្ឋទាំងឡាយនឹងអាច បាត់បង់ជាច្រើនត្រូវបានសភាទាំងពីរអង្គទាំងពីរសភាទាំងពីរស្ថាប័នហ្នឹងឯងកាត់ជើងកាត់ដៃប្រធានាធិបតីជាច្រើនបានជាច្រើនអាហ្នឹងបើសិនជាច្រើនគ្រប់គ្រងឯណាគឺរថានឹងខ្សោយជាខ្លាំងហើយជំលោះកើតឡើងរឹតតែច្រើន
hơi thả vì cả nâng vì sân thả thả nâu lơ đầy cái nạp bạc xa thiên nạ rọt tầng ơ mình mến tâu tam châm nông rồi bọt thiên nhiên thập đầy bàn tề à nâng khơi nạ bạc bóng ở chế chở này nè pro sân bờ trom ọt bàn à nâng cứ bạc bóng ơ ôm mến hạ bẹ cả đá lẽ à nâng cứ chiêng bẹ cả đá bạc thả hai chiêng bẹ cả đá bạc thả hai bàn thì đầy thả đầm ná ca cài bài này vô bài xem xem rồi bác nạ bạc chế thập tay để xa hai xe mòn chìa mùi nâng cho là nà công mình đi bị phốp lúc nâng ấy lâu nâng cho là nà công mình đi bị phốp lúc nâng ấy cứ chìa nẹ chìa nẹ đừng ổ hỏi riêng chăm cùng rôn đầm ná ca đầm bày chút chút àm rích ôi chanh bì rồi biết cướp cờ mua lô thôn này dùng nâng ở toàn tệ bán đôi để kê bàn thay cá thả kê nâng riệp chăm nè àm rích lang vinh mèn tên bàn bà cắt mèn tên nâu chân nám bì bọn xàm sập bìa lâu nít tớ buôn chân nám đoàn chân lúc nám xàm sập nâng cư trao ấy chứ bà chịu bàn môn nâng tổ tiết phong bà bôn chân tì gà rốc bông bìa tàu hồi à nâng sầm lên rồi bọc hàng sẽ đam tiền lại nâng trâu bạch bọng chỉ tràn nâng trâu kể thơ ba bấy bạch bọng chỉ tràn bọc ôn kết ở nâng chả kết tâu priệp thiệp tâu nâng rồi bọc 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 ôm mẹn dây thà rồi bọc nì nè nè thế ở lâu mấy nhân ôm dây thà nâng bờ chòm nâu của phần đá priệp thật phía nâng ở tâu bạc tía đấy nè tâu bạc rồi plech vậy tam bất riêng bất sự phiền nó cuốn vậy thôi cuốn vậy chạy mồi tiền ông plech vậy ông plech chậm điệp bảo muốn đăng bài bất sự phiền nó anh để môn ca bạch chân nào đăng anh kì chưa chấm bát tha viên ông luôn cả đáp đại rồi bảo cả nạp bạ sa thiên nạp rót tăng bị môn mọc hai nó về chấm bát tiền chẳng ai về chấm bát tiền chẳng ai bị bỏ rót đứng thì ti tục chật này có vấn đề bất sự phiền nâng cõi về để bỏ chân out thằng ấy tị bày về chỉ cả hai nâng cái đấy bất sự tụ bày trầm kịp lâm lần nâng cái đấy có vấn đề ông xong chìm riệp thả ca bận lâm nó cướp còn lại nâng cứ kì thua đôi chồng bố rương trầm nâng tài mà đòn bị bố kì khơi nhà vậy xe nâng về ắt chân tề có vấn đề rương trầm thả mối bị bố sần lắc chân out chỉ tra nâng anh kì bỏ khơi rất nó chỉ chờ nữa anh để cái ba ơi ta bay đến ta mua ở đây thì tiết kiệm cù phòng anh đừng chớ anh đừng cứ chỉ ca mình làm chứ ba lo đập bay một plan trăm ta mua thì đòi hết ní sản lập chân nào để ca ba bớt sự phía tầm pin nè nâng anh đầu thai thì bay với chỉ ca để còn lòng tàu ní cứ tầm pin nè nâng anh chứ nè còn người ta việc chứ nè ắt việc ắt đạch việc ắt đạch vì ở đạch này chuyện hà sắp đoàn chân tấu chấp bạp rồi bỏ rốt dở dở nâng trâu bỏ làng vinh tiệt tặng pi nạ nâng trâu bỏ bỏ cuốt nâng pi nạ nô tiệt làng vinh tiệt chẳng bán chì kì bỏ chân nót mà sao là mình đi làng vinh tiệt bán đây thả à ngay thì bấy nâng kì bỏ kì xin hai nạ pi nạ nâng kì nạ bạc xa thiên nạ rốt bán xin hai nạ cư nè nè David Perdue hay nâng nè lục sầy David Perdue hay nương lục sầy Kelly Loeffler, okay, Kelly Loeffler. Kê chưa thập bản, nương bị phu, chín mươi hai ngày thì bày vị trí cả, nè. Có vấn đề, thay đi, chỉ bị xe, nâu pê để kê miên bánh há cảnh chọc thạ vì ca à rương ôi bỏ mùi rồi hãy trom ọt prom nó bảo bốn trăm đấy ôm bàn chìm riêng bì rương nâng à rương thạ vì ca cảnh chọc thạ vì ca nè thạ kê hào thạ kì pra bì thạ COVID relief COVID relief nâng kì bàn đây thạ chùm nuôi chui sọc sẵn đòi bánh hà COVID rồi tam bất à bánh hà COVID nâng tam bất ọt miên thấu ca chạm bạch rọt thạp bà xoay xoáng thế bà bông khoan đã thả rọt thạp bà nâng cầm bật khnia thấu khnia ọt miên bánh hà thế tam bất ná tam bất cứ bà bắt nạc để ông dây thả kỳ thơn vô bái đâm bây bầm plan bộ bộ nạ miên cả đá để miên nha ca sạ đàm bầm plan nhảy tích xì hân hòi khỏi xa mẹn tên đòi chẳng thấu
khnếp hẳn hào chẳng mẹ đó lâu nế kì thạm cá nế kì ai kì đã ai hồi tăng nè đồng bốn ông nì dê thà lạ bích đồ bà chăm nâng khô đó là lâu nế ông khơi thà ô lạ bích mì dạ khả này nế khô chiêng ông thâu đại sợi thàn chẳng ấy nà các bạn ta mì dạ khả này nế mẹn tà anh chế cư mì dạ khả này nế anh thua ca nế chìa môi nâng bộ bộ nè bộ bộ lùi thông thông chẳng lai nên cái sách đã cồn tục hay ở đời để biệt mạch nhằng đầm bốn để Trump toát cháu là bộ môi rồi nâng ông thả Trump nè ông thả Trump bà kẻ thờ quá gọi bà kẻ gọi con mẹ ăn đây bà bàn tá toát à bộ môi rồi nâng hai mì dạ cái này ní vì thả nâng ngay ta bất khang dương vậy thà khang dương cứ khang nạp bảo chia đập đái khang dương nưng nè chăm thà ao ta cặp anh ta buộc xa thiên nạp đó vậy khổ na vậy anh phom ao thế à lâu nưng sập đã pì pon đôi bị thiên nhiên bị trong ban chăng bà bôn chăm ơ tàu nè bật sửa phía nưng và ao thế đây à rừng nưng bị bùa thà nấu sao mà tết tiệt bạc chân áo nâng anh cả sông mà tệ nâng nấu tờ khơi anh thả nè David Perdue hay nâng Kelly nâng anh bì nè nâng anh thấu nè chứ nè khơi chứ nè có phân thái lo ta à rương cả chọc thả về cá nâng à bộ môi rồi à bì bòn nâng về ọt bàn à bì bòn về ọt bàn nâng nè lục nè bà thiên bình dự phía sẽ à nâng nâng đọc bày chong chìa môi nâng chạp bì tiệt cứ sớm ẩn kết rương bỏ chân áo lùi phần dân lập chân áo hay nâng rương nè mình trâu bản đôi ôi bỏ bộ á thích dài nâng ánh vì thơ tam chất nè bất mọt xâm lên kháng sát đám nâng tam ẩm bơ chất đó bỏ vì dàng xà hào, dàng xà hào prey xài dàng đi thế cứ đâu, chứ rương trâm trâu chứ đầm ná để trâm trâu thế ở bản ta mà khó nó dò nó dò mà chọn nó kết thả quật dò bài quật nó có vẻ trào đá này ông mơ khơi thả chẳng đó các bạn đã tìm phỏ tấu mình đăng chìa dạ khả nấy ní việc đăng thả ớt cứ chấp bác cho ớt chanh ta ớt chanh ta ớt chanh rồi và ớt chanh mẹn ớt chanh hủy ớt chanh rồi bán đây thả mấy bán thử đây thả khả nạ bác bác chế thơ bác tay kì ai hơi bí bòn nâng ta à khả năng bạn sao thế nào rót vì ớt ao khơi nhé nhầm giấy hay giấy tiết cứ thà vì khó na bảo ấy thấu bong bong thấu bong cho nó ơi khang khả năng bạn chết thập tay nè khang dương nó cứ thà miên chất mê ta cả đó na na dương tay ta nè dọc lui bị bong bong nó dọc một trái ơi bong bong tiết dọc lui bị bong bong nó dọc một trái bong bong tiết nè chở na bong bong cứ đây dương nó chất ban na thế à khả năng bạn chết thập tay nè khó na à nâng hơi để cá sông mà tệ môi à tết tiễn cá bì môn nó kề khơi tha khơi sông mà tệ nó chia tết sắp tới đó là à cái chóc thạ về cá nâng anh ở ban sắp ta lẹ đó là lẹ cứ lúc tầm pì nè nấm ông nhẹ đây là ôi mày bẹ ông dễ ở đường nướng đã bị mình chọc hơi nè là nghĩa thì tiết ông thừa cảm thì mùi tiết nè ông bì rừng nè bì rừng nướng chọp tàu nè thằng này bầm bơ mẹ cả ra bàn tịch nè ngày này lại thành dây bì rừng thì nó ở bàn dây bì rừng nướng ngày này ông thì tiết ông thừa mùi tiết khơi như thế bóng ôn chưa tì cơ rộp អ្វីដែលកើតឡើងនៅក្នុងប្រទេសនៅក្នុងសង្គមគឺជាការហៅរករបស់អ្នកស្រុកបងប្អូនជាទីគោរពអំតែងតែចាំពាក្យថាណែចំបាំងរាំងជលចំបាំងរាំងជលហ្នឹងគឺវាពាក់ព័ន្ធទៅនឹងពាក្យបុរាណរបស់ខ្មែរយើងហាក់ដូចជាថាឲ្យតែមានច្បាំងហើយគឺមានការរាំងស្ងួតឲ្យណែធ្វើផលអត់សូវបានទេផលផ្សេងផ្សេងនឹងអត់សូវបានទេអានឹងវាដូចថាយើងថា
mất có bị bắt niên chăng nhưng bị ăn đằng mất có bắt niên chăng đào bể ôm tàu sắc xa hay prát bát nè Phật Sa Sana Mahayana bài Phật Ni Chiran Đại Chôn Nên Thâu Phật Ong Ni Jai Âm Pi Rương Sâm Nê Nè Sâm Nê Phật Ong Jai Âm Pi Rương Tha Sâm Nê Kê Hào Tha Risho Ong Quốc Rõn Risho Ong Quốc Rõn Risho Ong Quốc Rõn Nếu cứ chơi Sâm Nê Đại Tăng Pi Sinam Tăng Pi Sát Vật Thị Đập Bày Mà Lai Hai Nô Nung Sọc Chập Pôn Sông Bày Tại Lâu Nâng À Sâm Nê Nâng Xong bây giờ, ấy lâu ní, cứ chứ xâm nê đè là bây chương kê tí bí nâu nông bởi tế chá bón đè là nâu tè rạc xa ca bọc bùm à nâng anh rồi hốt mộc tốt sập thái ní. Rí châu ông cô khổ rõ nâng dây bần dây bì phía xa khám ai lâu mình đang chìa kháng xa mạc cung kê pra thả mà chế tham bất cứ thả đôi chìa thả nè trò lắp tâu rốt Lâu thoa trầm trâu co sang tàu rộp riêng chom co sang tàu mì kia chpô tàu lâu thoa trầm trâu vinh đôi chân chân hả nè Rishu ông cô khổ rõ nè đôi chân chân hả nè ông dây nè đòi xa ta ông ọt bàn ăn dù hai hai nè mình đang chìa lâu nè bài thả mấy chứ các bạn ta bóng ôn nè đè prát tì bạch thò nâu khổ nông xạ ca rây nâng ánh dột à xâm nê nâng chanh tâu nè chun ôi khí nè mơ tâu nè nâu khổ nông xâm nê nâng bà ông bàn nị dây thà chăm nói mùi đè ôm chăm chứ bà lọ nà nâng bà ông thà ô nè ông chim riệp anh ông tròn đồng bò nè ông plechay tròn đồng bò nè hồi nè cả nương ông nô Singapore về để ông ăn anh ông nô về chụp nương thom mà đá ông ăn về chụp ông ăn ta bờ mán nè buồn pram đồng bòi nà đập đồng bòi nương ông ngồi để ông để độ bà đai phần thế riêng ní ông ăn anh nương mà chụp nương đối thả ông mà đang ăn đào bên á ông plek thái nưng chế bị sa ông lê nưng ông mà mẹ ăn lươn nè đôi khi mẹ nạp phong cả nưng nốt hay nè nó ông ăn đâu là chậm ăn đó chậm hay nhặt luôn mình tên tàu nưng sầm nề nưng bằng phồn tàu nưng sầm nề nưng bị phô sầm nề nưng bằng ông tháp nè bị chia chun cho pon nâu pel ní bị chia chun cho pon nâu pel ní bè khnong ôi bè thò nâu à vây vây đèl bè thò trâm trâu miền ôi cứ bàn sức đầy thà hai bà ông thà nâu bè ni dương khôn đầm bôl bè vi hìa cứ gần dây bì đầm bôl bè vi hìa nâng nâu chọp khí nìa cứ bàn sức đầy thà vọt nâng tròn nà tròn biệt bình có bần tài ớt miền thò nâu nông vọt tê ai nâu miền cầm bí có bần tài ớt miền thò tê nha hỏi đòi bà chia riêng nâng bè khăn ông ôi bà thò nâng ạ đè sẵn cung khôn nâu mò hân tà rai tàng lai đè miền bị bò đề nế nâu nông cầm bí bò ràn đòn chẳng à nâng ôm nức hơi à nâng tâu nâng rương biệt mẹ thà chầm băng ràng chồn nó bất khơi nế cứ ban sự cái đây thà mình nước đè bồn hơi nâng ban tổ đó rương sự kìm rương ấy à nâng dương chờn ta chào thà một bì nhạc đặc nóm đấy có bánh đè vì chôn vì chôn kìa chẳng bảo bồn nè nhạc đặc nóm là biếp mấy những cứ ban đòi xa riêng nâng hào rột riêng nâng hào rột là biếp mấy những về ban chẳng anh vì bố phía tràn nâng cư riêng nâng ấy chứ nè hào vì sạch đôi chiếc xài bỏ dường tiền chẳng nè bởi mình phía tràn nâng vì tiền tàu kháng ná à nâng vì tàu kháng nâng cư chẳng hồi nè rương nè xích rí sâu ông cô khổ rôn dây nằm phía rương chả bôn bè khăn ông ôi thò nâng cư nì dây ông bí báp rô bó sẵn cung báp rô bó sẵn cung nâng tèm đoan đèo khơi hết cả nâng đòi bà ông chồng ôl bằng hành thá
trâu tạp nhạc luôn lang tầng ọc nía, nghĩa trò lắp tâu. Rộp lâu trâu, đám bấy cái con đã nâng, bà mình chân tế, thôi như chuyện thằng lái có ổn đó thiên, đòi xào chú, đòi xem, cứ thả sắp bếp sắp giang, miên, miên tạc câu si sâu, miên chùm ngư xem, đòi thôn chuyện xem, thằng ổn nó cứ xuất tạp dạ bón tâu nâng, ổn bơ báp, để miên nó không bé đôn rồi bà mình luôn. Chỉ tròn cho nam một hơi nâng việc về tranh ả rốt nâng về tranh sở nhà hàn chân ạ. Báo con dốc ả nâng dốc tàu priệp thiệp cho môi nâng chấm băng rèn chồn đó khơi nha. Sốc bị đám đã khai mai dương tay để dây ôi ta miên dừng kia mới miên ca ọt bài gái chắc ai. Vì sâu sài nâng gọi sâu bàn phò lại nà chân á. Vì bẹp bọn tàu ả nâng hối đâm bấy dô bè nâng từ tiết nâng rất đau dương tận dây bì rương bọn ông thạc. Bọn dây phạm hà thông mê chà nơi chân đại chân nó bọn thà cứ miên tật đầy pi tê, tật đầy cứ miên tật mùi tê. Tại bẹ đồn mà nước tê đèl việc bác, đèl bầm phán tật đầy nâng ơi tấu chìa ọt miên sọc ở đông rồi mà nè. Bở ca na mà nước nâng ai miên thó, mà nước nâng ai nâng bằng ca tật đầy đèl bác nâng ơi tấu chìa tật đầy đèl sọc ở đông rồi mà nè. Thế này, anh ấy cứ bẹp bọn đâu nâng thoát đâu nâng ca hào rộng rồi bọn mà nâng chân. Ông dây anh ấy về anh ấy ở cả đấy, nè đã bàn năng sẵn. Của anh ấy ông chân bằng hai anh thà. Nè xa rộng nâu dùa dà. Bọc chân ọt tổ bây kì khom bằng sạch prap hai prap tiết thà. Ất bán thế nà. Ất bán thế nà. Ta ca nà, nè anh, nè bà đôi, ôi, nè... ประเทศเพียปีอังในกำปองแต่บาชนาทหนึ่งเราขนมกระดาษปะประเทศทวีตไต้นะอเมริกหนึ่งโดอย่างเลื่อนเต้าขางหมกนี้เฮ้ยเนี่ยไอ้อัดสกอลอเมริกเตเต้เรื่องหนึ่งปิดนะบางคนเรื่องหนึ่งปิดนะอมยลอ่านหนึ่งให้โดยสารอมยลปีขางเคลาทอพังหนึ่งเวียประกาศนะเคยเด้มันนึกเชื่อเรื่องจังมันนึกเชื่อเรื่องจังนึกคือโดยสารแต่เรื่องท่า เวทเถาบ้านปีป้อนอ่ะแล้วนึกเวอัดเอาไอ้อั้นบ่จังอั้นบ่เอาไอ้อโนปีพวกอากาศทรงมาเตะนึกเคยจะบาดฐานจังบ่พุ่นเวทเถาบ้านปีป้อนนะเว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 เ
tha sai tâu đà lọ đôi mai dương nộp pê là dương chư nó bà bồn mai dương nộp pê là dương chư còn dùng nga nga tia si ni si nuôi còn phép thả nâng si ạt ca tê còn ai cái đau luôn si ạt ca tê ôi dương nâng nâu là dùng nga nga chẳng cái đau chất nâng mai đó mai thân ôm anh xa thả mai nâng phê chất đấy nè anh tia si ạ khả đêm cây rồi tia si ska khóp nâng quan mỏi anh si mai ạ khóa nâ cứ việc khai tâu chuyện chồng vì tao chỉ chẳng ai bảo bổn ai được bắt chân áo nâng để bắt bằng British phía bì ông nâng sạch tầm ông trong bố ông sạch ở lâu nâng chấp ba hai một tôi bê nít chấp ba hai bảo bổn chỉ thi gặp Amrit nâng chấp đâm cái bài hai việc bằng crab bàn khúc tì gửi lại nhé để ôi bẹ má hay ôi bật ni bật nô sợ ôm nè mơ ta ta cảnh chá nè nè sợ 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 sầm bông sầm bì ớt cắt cà thê hối à cắt sợ cắt ấy đồng bò dôi à nướng khía sắp tập mình chùm nô đôi thà rộp nè á khía về sao lùi hình tịnh tụi chăng đá về mẹ đó thà rộp rất xì là nghĩa như thế cả bánh trái bất ớt nướng tâu việc hắn hỏi khói xác nế thà tâu đô à nướng ai ớ linh hối à thảo kè nướng về trâu đồ lốt là liếc thích thi ớ linh restaurant đồ lốt là liếc thích thi ớ linh đòn chăng tâu đang mẹ chế việc bỏ bùm lưới hơi chết tập chun ơi rìa chẳng tàu sọc sàn tàu nấu khang anh nhé khởi nét bàn lưới tê tê tìm phật tàu lưới đô la àm rịch những cỏ trâu rồi lũng xa thụ tàu bàn chui chân bì môn chân chui ở à lâu nế àm rịch chui chân mình mà đòn chui ở bàn khai tàu chân nhạc rục rộng bì phốp lúc hơi chọn bình lịch àm rịch những bàn đôi cái đây bà thân à chọc
tàu ong nish chin ni ti kapit mate kmang som oi sok la mai cha ba bon te ve tol da than chang to bai jeung dang tha at sok ko dai ve tol da tha chang som oi sok hai sabai phom